çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu ama öldüreceğim. Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Of. Ya ben o adamla bir istasyum adamı çekiyorum sen bana iyilik yapıyorsun ya. Evet bu sefer arkadaşlar bir daha girdim. Kutular falan filan varmış ben biraz kutuları alayım. Farhat sen neredesin? Hadi be. Sol üstte gelsene sol üstte gel. Sol üstte etraftan dolaşıp gel. Ben buradan Allah belanı. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu ama öldüreceğim. Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Of. Ya ben orada adamla vs atıyorum. Adamı kesiyorum sen bana yenilik yapıyorsun ya. Evet bu sefer arkadaşlar bir daha girdim. Kutular falan filan varmış. Ben biraz kutuları alayım. Farhat sen neredesin? Sağ alttayım. Hadi be. Sol üste gelsene. Sol üste gel. Sol üste etraftan dolaşıp gel. Ben buradan... Allah belanı. Ay, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu ama öldüreceğim. Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Of. Ya ben orada adamla bir istasyum adamı kesiyorum sen bana iyilik yapıyorsun ya. Evet bu sefer arkadaşlar bir daha girdim. Kutular falan filan varmış ben biraz kutuları alayım. Farhat sen neredesin? Hadi be. Sol üstte gelsene sol üstte gel. Sol üstte etraftan dolaşıp gel. Ben buradan Allah belanı.